bonsoir, je suis Diane Duquet-Beaulieu. Alors, la danse qu'on a enseignée en ce beau 8 décembre, c'est la danse qui s'appelle Sounds Like This. C'est une chanson de Drake Milligan, que j'adore, vient des États-Unis et est très populaire. Donc, alors, ça va aller comme suit. C'est une intermédiaire, pardon. Alors, donc, on y va avec les 8 premiers, la section 1. Donc, on va faire un one-to return avec des swivettes, comme ceci. Ensuite, la deuxième séquence, on fait un pas de côté touché, un quart de tour touché, un autre quart de tour, mais cette fois-ci, c'est un glissé avec un rock step arrière. Ensuite, la troisième séquence, on fait une ligne à gauche avec un scuff. On fait un demi-tour, un pas, pause. Donc, ça va comme suit, donc, la ligne à gauche avec un scuff, demi-tour, un pas, on pause. Ensuite, la dernière séquence, c'est qu'on fait un pas avant, demi-tour, pas avant, pause. On fait un demi-carré jazz, suivi de 2 stems. Alors, on y va avec les comptes maintenant. 8, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Et voilà pour la chorégraphie. Maintenant, il y a 2 tags, donc 2 petits tags qui est le même à la fin du 2e mur et à la fin du 5e mur. Et il y a un gros tag de 16 temps à la fin du 4e mur. Donc, je monte les tags. Alors, la première fois qu'on va rencontrer le petit tag, ça va être sur le mur de 6 heures. Donc, tout ce qu'on fait, c'est talon, ramène, sur 1, 2, 3, 4 et on recommence. Ensuite, sur le mur de midi, on a fini le 4e mur, donc on va faire le gros tag. Alors le gros tag va comme suit, c'est talon, ramène, stomp, swivel, talon, ramène, stomp, swivel. Sur les comptes, ça donne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ensuite, à la fin du 5e mur, qui va être le mur suivant, on se retrouve sur le mur de 6 heures. Donc, on a fini nos stem et on fait talon, ramène. Ça donne 1, 2, 3, 4. Et on poursuit comme ceci jusqu'à la fin de la danse. À la fin de la danse, vous n'aurez pas le temps de finir tout le 32 temps complet. La musique va arrêter et vous allez vous allez vous retrouver sur le mur de midi. Alors, vous faites tout simplement un petit geste de courtoisie comme ça. Merci, bonne danse.